Bonjour. Bonjour à tous. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs et les enfants. Bonjour. Au nom Grande École Philosophie, mwa, Kreol Efan Moris, mo retourn devan zot ankor enn fwa pou kontign nou manifest. Se deziem parti manifest. Ena kat pwin ki mo pou leve zordi. E mo kone sa soulevman la pou kre bann kontrovers, me dan nou sazes, dan nou konesans, e seki nou konpran dan Moris, Lasanble Zeneral, Lasanble Parlmanter, ek bann gouvernman siksesif pandan se dernie 50 bann ane la, inn fer boukou erer. Ki zordi, sa bann erer la pe kre bann sitiasion ki pa pe kapav rezoud. Anfin, pa tous. Bann la pa kapav rezoud. E sitiasion pe anpire zour an zour. Nou finn, premie pwin, nou finn mansionn li dan enn nou bann resan video, se zafer bann prizonie. Wi, Moris, kouma nou explike, pa'nn gagn lindepandans, inn fos bann, inn fos koze, li dir ou, li gagn lindepandans depi Langleter, li amenn sa Moris. Me kan li napa vre, ICJ inn dir Moris bizin konplet so lindepandans, konplet so dekolonizasion. Savedir, kiksoz fer amwatie, zot pas sou sa pou enn zafer konple. Me nou, nou dir, nou pou tir tou fo fil. Nou pou met bann bon pwin zegwi. Right. Premie kiksoz, se bann prizonie. Ena bann zafer ki kapav li pou tro long pou explike dan sa video la, me nou konpran li, ki bizin revwar tou bann prizonie, zot sitiasion. Pou bann ki finn fer bann deli miner, right, sa bann la, nou pou planifie avek zot, zot liberasion depi dan prizon. E parski nou anvi, parski nou anvi ki zot partisip dan la prosperite nasional. Zot bizin fer li, nou pou partisip ar zot, nou pou travay avek zot, pou ki zot pou ena zot plan individiel, plan individiel, prosperite nasional, tou dimoun pou ena, kouma zot pou fer zot lavi, pou onetman, legalman, zot partisipe dan prosperite nasional. Nou pa pou exklir personn. Personn ki apel personn. Mo kone, ena bann dimoun vinn avek la, me ena enn zafer bizin konpran, ki gouvernman, pandan sa 50 dernie bann ane la, zot inn fane. Move fane, zot fer ou krwar ki zot konpran, e zot pe fer kiksoz drwat, me zot inn fer boukou, boukou erer, erer grav, erer grav. Zot inn fer enn dominasion ki pa legal, zot inn fer enn bann, zot inn les kree bann sitiasion insoutenab, bann disparite, zot inn permet ladrog, parski si zot pa ti permet li, pa ti pou la zordi. e bann la pa ti pou gagn akse ladrog. Me nou kapav dir, apar larg prizonie pou bann zafer, bann deli ki zot inn fer, si ena bann deli tro, tro grav, absoliman pa, nou bizin travay ar zot ankor plis pou ariv sa pwin ki zot kapav gagn zot liberasion la. Me pa ve dir, pou bann dimoun sirtou ki kone bann zafer ladrog, ki kan ladrog, bann prizonie pou bann deli de drog, konsomater, zot libere, zot bizin konprann zafer bien, kan zot retourn lor lari, zot pou al trase, zot bizin tras dan enn lot fason, enn fason prosper ek enn fason legal. Nou pou anpes e nou pou travay sistem pou bann trafikan enn lot kalite manier, zot pa pou gagn pase. Zot pa pou gagne. Mo pa pou dir zot ki mwayin pou fer sa, nou kone kouma nou pou fer li. E li pa ditou kouma bann gouvernman avan inn fer. Alor, mo donn zot enn warning, bann trafikan, anou, zot napa pou pase. Nou kone kouma pou travay zot. Marke, garde. Deziem zafer inportan, ena bann koze dan bann artik ki'nn ekrir, bann soz inn fer, parski nou anvi Moris vinn enn pei devlope. Devlopman pa ve dir gran gran batiman, metro lour. Non. Devlopman, nou explike sa, li vinn dan lafason ou tret bann imin, dan lafason ou ena enn panse imenn. Get video Musée de l'Homme, zot pou konpran sa inpe pli bien. Ena enn sians deryer sa. Limanism ena enn sians, ena enn metod. Me ena bann dimoun ki reflesi, ki panse, ki ekrir, ki dimande pandan plizier bann ane, deseni. Mo'nn trouv sa plizier fwa, mo'nn tann sa bann konversasion la an plizier okazion. Nou'nn deside, nou osi, pou dir bann dimoun ki ena bann panse lor lavlopman, ki enn gouvernman gran lekol filozofi pou donn sa desizion la lepep. Nou pou donn enn referandom dan lepep, pou lepep deside si pa zot anvi lavortman legalize ou pa. Li sinp, gouvernman pou zis donn sa loportinite la pou dimoun, lapopilasion gagn drwa exprim zot. Alor, mo pa pou vinn koz boukou lor lavortman, mo pou zis dir nou pou donn drwa de desizion a lapopilasion. E pandan ki kanpagn pou deroule pou avan vote, pandan referandom, gouvernman pa pou dir enn mo. Nou pa pou pran faver enn ou an faver lot. Ena zis de lopinion la, enn bann dir bizin pou bann liberasion bann madam, et cetera, et cetera. Zot ena kontrol lor zot lavi, lor zot lekor. E enn bann dir non, pou bann rezon relizie ou moral ou ninport ki zafer, gouvernman pa pou dir nanye. Kan inn kas bwat, inn konte, seki inn gagne, se bann ki dir kont lavortman ki gagne, pa pou ena lalwa pou sa. Si ena viktwar pou bann dimoun ki dir lavortman bizin legalize, nou pou amenn lalwa dan parlman. Un point, c'est tout. Sa se deziem. Trwaziemman, nou koz zafer kanabis. Kanabis, nou desizion li kler e net. Kanabis medikal ti bizin fini ena depi bien lontan dan Moris. Ti bizin permet sa. Enn pake dimoun ena bann malad kouma asmatik, ena bann dimoun ki gagn bann malad kouma, kouma apel sa? Ena bann douler, ena bann malad bien, bien difisil pou, kouma dir, viv avek sa bann malad la. Me nou kone, par bann lexperyans, par bann etid ki finn fer, ki kanabis ed zot, kanabis kom tretman medikal, nou pa atann, se pa kan 2020. Li ti bizin fini arive, me nou fer li o pli vit posib. Aster, pou bann ki ena lademann pou ki kanabis vinn enn, apel li gandia, apel li kouma ou anvi, vinn enn bezwin rekreatif, alor sa osi vinn legal. Pou sa bann dimoun ki dir sa la, mo pou dir zot enn zafer, avan ki legaliz sa ou pa legaliz li, mo pou anvi, personelman, ou nou gran lekol filozofi, ena enn dialog avek zot, avek bann dimoun konsomater. Ankor enn fwa, nou bizin konn enn zafer e met sa bien o kler. Kanabis rekreatif, me kisannla ki pou vann sa ar zot? E si zot plante zot mem, be lalwa dir koumsa ki li ilegal. Savedir si zot plante, zot ena plis ki enn serten nonb de gram an zot posesion ou sou zot kontrol, zot pou arete dapre lalwa. Savedir nou bizin enn konversasion lor la. Bien kler, bien defini, lerla nou al dan direksion ki lasazes, ki konesans pou gid nou. Sa se trwaziem zafer. Katriem pwin, enn size ankor pli kontroversif. Kone Moris, dapre konstitision, li rekonet relizion. Me enn pei, enn repiblik, bizin enn pei ki rekonet ledrwa. Ledrwa, se samem ki bann lalwa ki bizin respekte. Nou pa kapav ena kontradiksion ant lalwa ek relizion. Nou finn dir an plizier okazion ki kan pou ena enn konfli ant lalwa avek relizion, gran lekol filozofi siport lalwa. Nou pa diskite lor la. Tou dimoun, tou dimoun, kot li reste, li ena drwa. E nou anvi inklir dimoun la dan nou sosiete. Samem ki apel enn sosiete elarzi, enn nouvo repiblik, enn nouvo sosiete. Nouvo term pou sa apel dan bann domenn politik e sosiolozik, apel sa Repiblik 2.0. Nouvo. Abandonn ansien, vinn nouvo. Avek bann nouvo fason panse ki pou devlop let, le sitwayin. E le sitwayin pou edike. E parski nou krwar ki li edike, li pou ena drwa e kapasite pou swazir. Li kone ki li pou fer. De se fe, nou, dan enn gouvernman, nou bizin kapav absorb bann panse, bann fason viv, ki kapav dimoun pa tro dakor pou bann rezon reliziez ou ot, me sa sitwayin la, li enn sitwayin pei, li ena enn manier de viv, nou bizin respekte sa. Ena boukou dimoun dan Moris, zot koze, me si dime zot gagn permi pou al travay Kanada, Lerop, Lostrali, imediatman, zot kapav amenn tou zot fami, zot pou ale, zot pou viv, zot pou travay. Si zot vwazin LGBT, zot pa pou kas latet ar sa. Si zot vwazin enn lot relizion ki zot pa kontan, zot pa pou kas latet ar sa, parski zot pe viv dan enn mond oksidantal tre avanse. Zot pou get bann lavantaz ki zot gagne, konpare avek bann valer ki zot ena, laplipar pou aksepte viv Lerop, ou Lostrali, ou Kanada, ou Lamerik, pou plizier rezon. De se fe, ki fer ki zot dan Moris, zot amenn sa bann deba la, kouma dir, tou enn lespas malsin. Li pa bon koumsa. Ki ou LGBT ou pa LGBT, ou ena drwa pou viv, ou respir mem ler ki tou globalman dimoun respire. Right? Kan ou ouver robine, ou gagn mem delo, kan li koule, biensir, prezake ou gagn lalimier, ou gagn mem lalimier. Ou al dan mem bis, ou mars lor lari, parey. Zot osi, zot ena drwa de viv. Samem ki katriem pwin ki nou pou avanse, se LGBT. Nou pou amenn sanzman dan lalwa pou ki LGBT gagn bann drwa iniversel. Ena bann drwa marye. Ena bann drwa sanz zot sex ki zot ti ena a lanesans, ki zot ti ne male, zot panse ki zot enn female ki finn, kouma dir, amaye dan enn lekor mal, male, me kan finn aprouv tou bann bezwin medikal pou sa, nou pou sanz zot lat de nesans osi. E si kikenn, dan so plan personel, dan so plan individiel, li anvi arive gagn enn operasion sirizikal pou li transform so lekor, gouvernman pou gete dan ki mwayin nou bizin ed li. Kouma nou kapav fer sa? E lasosiete an zeneral bizin gete kouma kapav fer sa. Nou bizin sa sak sitwayin ere, an plin zwa de viv dan sosiete, pou li vinn zwenn avek plan de prosperite nasional. Ankor enn fwa, mo redir, si ena enn konfli ant ledrwa ek larelizion, ledrwa pou traverse. E se sa ki nou pou bat. Nou ti anvi koz sa kat pwin la zordi, dan nou manifes. Kat pwin ki mo kone pou amenn bann kontrovers, me ti bizin dir li, nou enn premie pou koz sa, e nou fier dan sertenn fason, parski nou pa ezite pou koz bann koze ki dimoun pa anvi koze. Nou koz li, nou koz li lib. Right? Mo dir zot mersi, zot finn ekout nou. Mo donn zot enn prosin randevou pou trwaziem manifes, trwaziem parti, kot nou pou vinn avek bann gran desizion ki nou pou pran. E nou pou met sa o piblik, pou dimoun kone, pou dimoun konpran nou vizion lasosiete ki li pou ete dan lefitir. Mersi e bonn semenn.